Gan tíiseach líomhráid chuir go méid cruniú rialta seárachtal I gceantar gailteachta as seogachan riint méanaí is le linn go chairlach chóchaist eireachtas na gailteachta Catherine Conley bheith ceistún tíise íáil sean méid segus tá teachta Conley linn inis. Chéadfáid te maidin Catherine? Go a garmla. Cechar hála sé seo? Well, just on cóhéic sa hortfich. O am go chéile bín jeis ag na cahirirlí log, na cahirirlí den na costí éagsúla búlú leis an tíiseach agus bhí crinú den sais sin a réir ané lechar taréis a dó go dtí cefra clog agus bín jeis I cuiile cahirirlach gá heist a chur tá sé leige síos, tá sé leige mat go soléir cadtá na ceistena. So dardí mise trí ceist nó trí áhar policy don na Hillón agus an aspa policy in áíra I bhar héin ifre dó cáhfuil bille na teanga gefragúla agus ifre trí an costa stúra atá mar aim in san plan gníomhíochta an costa stúra nach bhfuil le feicáil fós. So glach sé go homlan leis an puintse maidir le aspa policy don na Hillón agus dúirt sé go dtiocadh sé a seogam go rá gá le policy don na Hillón. Ifre dó dúirt sé go rá nára ó híh bille na teanga efragúla dadhí sé go bhfuil sé ordaí agam beag nach chuile seachtain agus go bhfuil nára mar híiseach nach bhfuil sé le feicáil fós agus iall sé go dtiocadh sé rais agus comat lei sin agus a cóhéic sin dúirt sé go rá sé rinsin ige crinú a bheith ige crinú den a Harry I gweiltocht níle sagm tinsetá a táchanig teachtas dótha tá sé teiste le an dáil but anyway gom leiscan. Ach, níor a seanán ag an tráise a réanús éon bhreis ólas a thuirtreid fao cenmhaid a rachtal fao an cruniú sé ganú gailteachta nó go dtí canú gailteachta an ar achtar faé. Meúra sé ar se caiint ó bhhar chin cheatra núil plánán, meú. Actually, ní dóil mé go rá sé caiint ó bhhar chin ceapan go rá sé in áíra agus ceapan go rá sé in áíra go rá nára ach ní lór sin tá nára ar an goléir nach bhfuil bille na teanga gefragúla an but tá gá le bartanis agus níl sé róiachar is bille Harbheith benúsacha níl geisteach ceart a bunúsacha so níl is agam céfá go bhfuil muán. Agus an tabrónam heatan ach an tríú ceistin sin an coiste stúrthg an flein gníomhheachta gan dúirte go dtiocadh sé rais. Mar sin bhfuil agad na déad tíiseach go dú sé rééis sé cruniú mar sin a bhfuil sin a dagan sé tíbiste go scála am rééisúnta be? Tágann sé se tíbiste scála am rééis a cinse tíbiste a caiiclíiste an ná. Sin an dar úr a tháinig mar le chéile agus tá crinne eile bartaí don bóbar freisin.